see on film minust. Ma tean ikka vist maailma, mida see on film, eks ole? Muu ennast. Ja meie kadunud sõbrast, Brändonist. Boom, boom, mul on massi. Seda on sisse ja ta on selle sita sassi. Ja ennem kui kukun kasti, teen kindlaks, et ma tagusin selle sita sassi. Nii, okei. Okay. Panen kaamera käima. Mina ja Raul olen kogu aeg kõike filminud. Pole kindel, miks. See on meie esimene kaamera. See on mälu petas. Kõik on siin sees. Ju siis oli see meie viis maailma tajuda. Meie viis hetki väärtustada. Või neid hoopis ruua. See on Brandon. Ta oli meie parim sõber. Ja kui keegi mõtleb, miks ta paljalt superkangelase moel kaamera poole jookseb, siis ta sai välguga pihta. Ta isegi tegi endale suht laheda välgu tatoveeringu näkku. Aga see tuli veid sinna. Siis kui ta mussi tegema hakkas. Muideks me käime nüüd filmikoolis ka. Tahame saada maailma kuulsateks regissöörideks. Aga see pole põhjus, miks me seda filmi teeme. Teeme seda tema jaoks. Eks iga filmi tegija tahab teha midagi enneolematut? 2019 suvel võtsime ette reisi Ameerikasse, et müüa raamatuid ukselt uksele 3 kuud tavai. Täna on minu parim päev. America! I love America! Impossible. It's gonna be a lot, I'm just telling you. Sest ainult tõsiselt hull filmitegija teeks ju midagi sellist. Ei, ema, mine vittu. Sama hull filmitegija oleks valmis ka oma sõbrad maha jäda. Me ei näinud Brandonit enam kunagi. Suve keskel saime kõne. Ja, tšau! Oota, mida? Poisid, nüüd kuitsid. Suvi 2019 tegi Brandon enesetapu. Ja kus olime meie? Great day to be alive! Brandon, sa pidid meid ju ära ootama. Tagasi tulles oli temast alles vaid üks ruubiku viisik, 2 antlit, paar trussiasid, machete, 4 DVD-d, lüürika, raadiokaela, G-rula ja viimane nugget. Ja siis muidugi kõik need videod. Ja nii me jõudsimegi siia. Mina ja mu vend üritame teha filmi oma surnud sõbrast. Anname endast parima vähemasti, sest me peame just kui mõistma, miks ta lahkuma pidi. Saime sõbraks teises klassis. Vaata siuke üli suur vaenne. Ta oli eriline. Võibolla sellepärast, et ta tuli lastekodust. Või äkki sellepärast, et tal oli liiga suur pea ja liiga väiksed kõrvad. Igatahes oli ta meie lemmik. Sest talle meeldisid ka filmid. Meie essa film. Palgamõrtsukas maks. Come in. So what's the problem? We have a problem with gangsters. Okay. Now, what's the plan? Meil polnud kindlat plaani. Lihtsalt hüppasime peale ja... Jaa, või... Lakku tina ema keppeja. Räägi asjast. Kõik tundsime vabadust midagi luues, aga
Brändalil just kui tekis sellest sõltuvus. Ilmselt see viiski ta muusikani. Mitte sõra, mul on libusid vaja. Brändoni muss, tema elutöö. Millest räägin, siis räägin ma jointist. Lähme tantsu parandale, murran konti. Suitsetan ennast täiesti tonti. See muss on nii paga. See on Brändoni issa track. Best of the best. Võibolla mitte parim, aga ta oli... See oli vist nagu nii... See oli nagu... Trahait on mõne keeles keppima. Oh, seal on slow-mo mingid sellised kaadrid. Ta elu ongi viinud sellisesse punkti. Väga palju seiklus. Jäin kassi, jäin täiesti sassi. Käisin jõu saalis, kasvatasin. Tere! Siis ma olengi loonud oma stiilis. Ha, jäin kassi, ha, jäin sassi, ha, jäin kassi, ha, jäin sassi. Jäin kassi, jäin täiesti sassi. Peale sauna läksin jõu saali, kasvatasin massi. Jäin kassi, jäin täiesti sassi. Nii palju viimasel ajal tööd ma rassin. Kasvatasin massi. Elu viis siis. See muss on nii pagana ma vinge. Ta poeb hinge, et vabastada pinges. Soome natukene viina, et vaigistada argipäeva piina. Et vaigistada argipäeva piina. Vaigistada argipäeva piina. Brändon otsis igalt poolt vabadust. Tänu sellele sündiski karrileib. Ei. See oli kõige parem leib, mida ma olen kunagi söönud. Okei, mõnida toit oli suht kehv, aga kindlasti mitte surmav. Paneme mingi narratsiooni vahele siia. Brändon oli lahe. Ta näitles nagu superstaar. Tegi troopilist mussi. Elas nagu laps. Ta oli eriline. Ja tal oli julgus teha midagi enamat. Aga mida see ütleb? Nii võimas isiksus oleks võinud ju maha jätta. Nii palju enamat. Vastuseid. Teadmisi. Mida me üldse teeme siin? suvi. Hääletame Hispaaniasse. Pakki ma kõtte praegu. Siin on igast asjad laiali ja... See kõtt. Pidin minema unustamatule reisile. Leidma kuldsed liivarannad. Eksootilised puuviljad. Troopilised neiud. Neid polnud. Vähemalt olin meie veel koos. Aga Brändon oli just kui pettunud. Okei, okay, no mõnikord Brändonil oli siit tuju, aga see ei olnud ju nii hull suvi 2018, kuni vaatasin jälle meie filmi.
Kõik oletised on välja mõeldud. Poiss, kes läheb koos sõpradega teisele poole Soome otsa, et leida lume inimene. Ei anna rahu hetkekski, et mõelda, mis on tõeline ja mis mitte. Kas mina valin suunda, kuhu liigun? Või valib seda minu koletis? Alles nüüd näeme, et see on ju Brandon ja tema koletis. Oh, yeah. Ma ei tea, mis on selle kõige mõte, aga ikkagi ma põlen nagu Jaani lõke. Vesi on mulle ees, ma ei näe seda tõket. Hoia minu õlut, olen valmis ja võtan. Kuidas me nii pimedad saime olla? Brandon oli juba ammu oma teemonite küüsis. Põles nagu Jaani lõke. Ja hakkas sitadesse mõtetesse kaduma. Türa teemonite kõik käige putsi. Tahan mängu mängida ja lüüa lusti. Elu minu ajud juba piisavalt ära nussin. Väike loh ära situ enam oma sussi. Aas oma südame läbi selle muusika. Karjus jõppi. Las ma aitan sul käpakeset taeva poole tõsta. Boom, boom, mul on massi. Sõidan sisse ja taun selle sita sassi. Ja enam kui kukun kasti, teen kindlaks, et ma tagusin selle sita sassi. Me ei näinud seda. Üritsime vaid oma filmi teha. Kurat küll. Ja alles nüüd näeme ju suurt pilti. Samamoodi nagu oli see film eksima läinud muusikust, on see võibolla rohkemgi film kahest filmitegijast, kelle parim sõber end nende seljadaga ära tappis, sest ta ei olnud siia mõeldud. Ta oli lihtsalt liiga eriline. Siiski jääb teda meie jaoks defineerima see, mis ta edasi andis. Nagu see karri näib. Okei, okay, ma saan aru, jah. Leidsin jaas. Yeah. Why? Okei, okay, mis taimu? Lennas segased on minu vaimu. No mixtapes, anna mulle peipse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Keda läheb mulle otse näkku? Toi, epic final montaaž. Mäletan seda õhtud pangana hästi. Ta ei teinud lihtsalt võikut. Ta lõi alati midagi enamat. Hetke. Kus miski ei loe? Mõõtab vaite. Brandon mõjutas kõike enese ümber. Mind ja Rauliiga lähes. Välgatas meid. Järsku see oligi ta eesmärk. Meie jaoks vähemasti. Sõbrad on nagu tähed taevas. Me ei näe neid kogu aeg, aga nad on seal, meie peakohal. Pimedatel hetkedel näeme neid helikimalt. Brandon ei huvitama meie maailmas. Ei leidnud oma kohta. Aga sellest hoolimata teadis ta alati, mis on tähtis. Ja kui ei meeldi, siis ära tee nii, nagu kästi. Otsi pigem pilvede tagant tähti, see on tähtis, sest ainult nii on lõppude lõpuks kõik hästi. Ja kui ei meeldi, siis ära tee nii, nagu kästi. Otsi pigem pilvede tagant tähti, see on tähtis, sest ainult nii on lõppude lõpuks kõik hästi. Ei, palju õnne sulle. Ei, paganam kallis oled sa mulle. Ei, palju õnne sulle. Ei, paganam kallis oled sa mulle. Ei, palju õnne sulle. Ei, paganam kallis oled sa mulle. Ei, palju õnne sulle.
ta oli lihtsalt liiga eriline, liiga lahe. Uskumatu, et just meiele sõpradeks saime. Brandon, see on sulle. Hallo! Mida? Põrgata põrandelt kandi Tõruk olen nälja ja serveeri oma handi Boom boom, mul on massi Sed on sisse ja ta on selle sita sassi Ja ennem kui kukun kasti Teen kindlaks, et ma tagusin No mixtapes, anna mulle peipse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Kedo läheb mulle otsa näe See muss on nii pagan oma vinge Ta poeb hinge, et vabastada pinges Soome natukene vinge Ole kiropraktika, aga ta selja nikkum paika Pah, pah, kaks korda ja mulle aitab Mida? Yeah. Sest olen mängupois käru Keeran ühe pläru, mu elu on üks märu Sinule ma mängin muus Palju õnne sulle Ma usun, et teile on misu Ta pilu, minu poole ta liigu Teen tiru, ta näeb, et traadisu Ta näeb, et traadisu Kõts naumas ikka nüüd poole kreisi Sa meldid mulle ikka joome veini Sa kerved just ikleris Oled ma teel nagu heidi Sünnipäeva pidu kellegi maeskena ma ei tea